fu active reporter sa tumpen go boys pathuak lam along ke pang thira sai ke deng pon kedam tang ar ni pen di fu active reporter sa tumpen penang an ade malong sai klem pon bom mason si di fu go boys film mate pathuak lam along keter ke ar thek pon long si di fu active reporter sa tum chingki chingwai pon si sai ke klem padupon lason si di fu active reporter sa tumpen penang an rat atum phan kiduk kisung kisu kyun e toar lang me kavialam pen danglok birda ke pete thang sai klem pon lo laso penajok di fu active reporter sa tum sitame non alom owe kimiatum kiju thap atum phan sitame aning ke parung ponji pura di fu active reporters cricket team pupen ke patsu anat kang tur ponji pupen penangan adim cricket ke patsu ki bielong tame di fu active reporters cricket team pensi patsu ponlo lapen halapu di fu go boys film mate patsu aklam along sitame keter ke ar horabong ke war tip thek long si di fu reporter atum pen chingki chingwai ponsi ke pang thira sai ke deng pon padolo sai ke klem bom mahut di fu active reporters atum phan ning ke me pen ke choki junason iris teron pi gnm klem bang phi pen sitame ke rapajir pon la pen di fu active reporters atum pen sitame lapuson ke pang thira sai deng pon bom lang pusi Stefan Teron la pen papuram senaratum kaningje pedupon di fu pen Kiroskin B Lotiki Minius Carbin Cak. Kuncing hon bay tu kan sejauh lalang nanti tu. Ini kalau nak awareness. Terus lah, bye dulu Pak. Pini difu active reporter pen patir pi ponsi ladak difu gob boys pathu aklam along keter thek long pen Terangki abitung atum difu active reporter abitung atum cepang room si labangso kapang thira sai deng ponlo lapen ini non an 3-4 ghonta deng det pen api nilitum kachelang ke lang misen asom si chethek long lo lasi ladak difu gob boys pathu aklam along badu lenangju pusitame kiju ya bangke thangke boyfit sitame kangri kangtang lapen hor kijun abong ke wara bangke warwe dedi pusi nilitum active reporter hin pensioning rilo lapen kapater tedji lapen hormu chief punoi lapen langabong punoi akhali ihin aside warwe ji pansi nilitum tuning ri itu so asai ke claim ahud kosto o lapen cepado kapang thira sai ke claim pu mathasi inoda bang phi Iris teron pi alangli ning ke me pen nilitum phan ke cho hormu lapen lang cartoon isi nang phone lo lapen nilitum active reporter ahin pensi alangli phan choro pajir lo je am so se alang nang cherap duna kot kurwang tu pajir lo